Helo a chroeso I Colli'r Plot, gyda'r awduron Manon Steffan Ross, Dafydd Llywelyn, Sian Noddi a Bethan Gwanas. Fi yw Aled Jones a dwi'n trio cadw trefn ar y pedwar wrth I ni drafod llyfrau a phob dim arall dan hael. Pawb yn iawn? Diolch. Dim Manon ddim. O, ie, Manon. Dwi yn hoes I fyny. Achos dwi di rhwygo rhyw gyhyr neu rhyw tendon yn nghoes. A do'n I ddim yn rhedeg marathon am byd fel la. O'n I jyst yn plygu drosodd I bigo'r fechan I fyny ac nath o just digwydd. Felly fyna lot o ddarllen, a lot o sgwennu fi yn yr wythnosau nesaf yma, dwi'n meddwl. Be nes I ni? Ydych chi'n plygu drosodd pan nes di rechan? Be ddydys di? Dyna nes I ddweud. Dwi'n gwneud yna I weld anyway, so... I godi'r fechan. O! Sorry. Lot o stori. Dwi'n meddwl bod o'n ffordd iawn yn ddechrau'r podlediad. Cyn I ni ddechrau trafod llyfrau, ni wedi bod yn sôn am bwnc ar gyfer podlediad yma ers misoedd. A yn yr un diwetha, wnaethon ni gweud, reit, mae rhaid ni drafod tro hyn. So beth am ni drafod y pwnc cyn I ni fynd at y llyfrau? Ond falle bod ni wedi colli hyder I drafod y pwnc, fi ddim yn siŵr. Slick. Ie, fi'n gwybod. Mae'r pwnc o'n ni'n trial drafod oedd colli hyder wrth sgwennu, neu diffyg hyder wrth sgwennu. A Bethan, ti'n gwybod y peg o lle ddath hwn yn reiddiol ti? Wel, o'n I jyst yn sbio ar Facebook fel ma rwy'n, a nes I weld, o'n rwy'n di canmol nofel fi a Mr Hughes, Mae'r ar ryw dudalen ar Facebook, ac I sylw hi oedd braf darllen hyn pan mae'r hyder yn simsanu. Ac o'n i'n meddwl, ac o'n i'n gwybod be gen I, achos dydy Mae'r ddim lot iawn I fi. A mae hi wedi bod yn sgwennu ys blynyddoedd, ond dwi'n gwybod bod lot awduron yn mynd drwy'r un peth. Ti'n sgwennu llyfrau, ti'n ennill gwybod, ti'n gwneud y dda, a ti'n dal I fynd, ond mae rwy'n... Ella bod y nofel ddwytha ddim wedi gwerthu cymaint na beth, neu ddim wedi cael cymaint o sylw, ond be di lot o hynna, dos am gymaint o bobl yn prynu llyfrau, dim bwys gynnau be mae neb ddweud, dos am gymaint o sylw I lyfrau ar y cyfryngau, mae yna lai, o gen ti beth ar S4C, doedd o'r reglenni celf o felly. Mae yna lai o sylw, mae yna lai o ffys, a wedyn, illa bod ti yn teimlo, dwi wedi cholli lle, dwi'n meddwl neud y mwy, neu mae yna bobl iawn eich ni'n sgwennu pethau, waw, ti'n meddwl, illa bod eisiau fod yn ifanc I sgwennu fel la. Mae'r pethau mae gyd yn mynd drwy feddwl rwy'n. Ond swn I yn licio dweud wrth Mae'r, ynde? Oedd Llinws Griffin di dweud ar gwales.com o'r dechrau mae'n bosib mai fi a Mr Hughes gan Mae'r yw un o'r nofelau anwylaf a darllenwch I byth. A mae weithiau mae eisiau ni mynd nôl I sbio ar y ganmoliaeth, does? Achos mae hynny o wir, Mae'r. Mae Mae'r yn sgwennu cymeriadau ti wir yn coelio yn yno, dydy. A dwi'n meddwl bod, dwi'n eisiau gwneud hyn amdani hi, achos dwi'n gwybod fydd hi jyst yn gwrido am y peth, ond mae hi'n berson mae'r ffordd mae'n sgwennu mor sensitif, ti'n gallu dallt sut mae yr awdur yna yn berson sensitif. Mae'n rhan o beth sy'n neud hi'n lyflu ydy bod hi yn ac yn lyflu ac yn awdures anhygoel ydy bod hi'n sensitif I bethau. Mae'n debyg I ti'n hynna o beth. A Sian Noddi hynny. Dwi'n uniaethu efo hyn yn fawr iawn, de. Efo'r diffyg hyder yma. Mae o'n... O, da ni gyd... Wel, dwi hefyd, da ni gyd. Dwi'n meddwl bod pawb dweud sy'n sgwennu. Does o ddim elfen o ryw... Dwi'n siŵr bod yna rai sydd ddim. A neu, alla bod cyfryngau cymdeithasol ydi o, lle ti'n gweld rhai pobl, mae'n jyst yn ymddangos mor
Mae'n jyst yn sgwennu llyfr ar ôl llyfr ar ôl llyfr, a mae bob dim, mae'n jyst lot o... Dyma bywydau pobl ar gyfryngau cymdeithasol jyst yn edrych mor berffaith, dydi, a hapus a hyderus. A os ti ddim y pethau yna, ti'n dweud, oh, gosh. Ond dau ffrynt ydi. Ie, mae'n siŵr, da. Da ni'n gwybod allan. A dwi'n gwybod beth dwi'n ei ac o'na fo. Dwi'n meddwl amdana fi fatha un person. A pawb arall fatha un person. Di hynna'n neud synwyr. Ysdi dwi'n meddwl, o dwi'n mond y gallu sgwennu hyn a hyn a neud hyn a hyn. A dyn hyn os dwi just yn sbio arno chi, dwi'n meddwl, o ia, mae yna bobl yn neud hyn efo plentyn bach, a mae yna bobl yn gwneud hyn ac yn rhedeg maes carafana, mae yna bobl yn neud hyn ac yn efo chopsys pwysig. A dwi'n sylweddoli, dwi'n meddwl bod nhw'n un person. Dwi'n cymharu'n hyn efo pawb yn hytrach nac. Ond yr ansicrwydd hynna, de. Dwi'n meddwl bod rhaid cael yr elfen yna o gwestiynu chi'n os da chi'n sgwennu. Neu da chi ddim yn gallu bod yn naturiol, hynny yw, mae yna raddfeidd ohono fo, a hyn a llall. Ond da chi'n meddwl pan da chi'n sgwennu, da chi wastad yn meddwl, o, ydy hwn yn mynd i weithio, neu ydy hwn yn ddigon da. Mae rhaid bod yna elfen o gwestiynu ac ansicrwydd, neu da chi ddim yn mynd i allu hynna'n olygu nacdach? Na, pan mae'n mynd, mae'n gallu cyrraedd... Chydig fisoedd yn ôl, nes i dreulio noson ar goodreads.com yn darllen adolygiadau o fy llyfrau fy hun, ond o'n i ddim yn darllen y rai 4 neu 5 seren, o'n i mond yn darllen y rai 1 neu 2 seren. Just mynd drwyddo i gyd, darllen i gyd. Darllen ar dy Goodreads, mae'n rhai pobl yn dweud DNF, did not finish. A mae hyn yn horrible i glwad yna. A just, mae yna lot o bethau allan yna. Os ti dy feddwl di yn y lle yna, mae'n hawdd iawn mynd allan a ffeindio prawf bo' chdi ddim yn llwyddiant, bod y lyfrau di ddim yn dda iawn. Dwi'n ffeindio'n hyn rwan, dwi'n ffeindio bod yn anodd iawn i sgwennu, achos dwi just ddim yn gallu coelio bod fi'n gallu neud o'n dda iawn. A bron, mae'n anoddach, os wyt ti wedi cael lot o gamoliaeth cynt, wyt ti'n meddwl, o, bloody hell, fydda i'n neud hynna eto. Ie. Ffliwcan o hynna. Ie. Ond hefyd, mae beth i ddisgyn gynharach ynglyn â'r cyfryngau cymdeithasol hefyd, Rig. Ti'n gwybod, mae pawb hefo rhyw fath o farn ar y cyfryngau erbyn hyn, a dyn nhw ddim ofn mynegu hwnna, a dyn nhw ddim yn meddwl beth i goblygiadau hynna chwaith. Rywsut dwi'n ffeindio hwnna yn anos yn y byd Cymraeg. Mae yna grŵp ar Facebook, grŵp Glwb Darllen, sy'n gret o beth, a dwi'n falch bod ni efo fo, a dwi'n falch fod pobl yn teimlo bod nhw'n gallu rhoi adolygiad teg a gonest. Ond di hynna ddim yn stopio fo rhag brifo. A ti'n mynd sôn dan y ti dy hun fyna, na gwyt ma'n on? Ynddo. O, be gys di do? O, neu mae bod ti di rwy'n yn debeth gas am rwy'n arall. Wel, dwi wedi hynna hefyd, ti'n fo? Just lot o... Just yn ffeindio fo'n really... Dwi'n gwybod bod o'n bwysig bod ni'n gallu deud pethau'n Gymraeg, a pan da ni ddim yn mwynhau pethau, mae mor bwysig bod ni'n gallu deud o. Ond di hynna ddim yn stopio fi rhag mynd ar Facebook a darllen pobl dwi'n abod, neu pobl sydd yn gysylltiedig mewn rhyw ffordd yn deud bod y llyfr yma gen Manon Steffan Ross bach yn rubbish. Dwi'n meddwl bod fi wedi gweld neb yn neud. Anna fi! Ala Jones. Chi'n bod chi'n gweud, wel, 4 chi wedi gweud, chi'n sgwennu achos mae rhaid chi sgwennu. Chi just fel, mae rhaid fi just sgwennu rhywbeth. So, ydy'r sgwennu yna yn gwahanol i'r sgwennu nofel, neu mae'r un beth? Yr un peth i fi. Weithiau mae o, weithiau di o ddim. Di'r ateb i mi. Okay. Wedyn, wrth i chi cyflawni gwaith, chi wedi
cael hwnna allan o'ch system chi. So rili wedyn, pam becs o be mae pobl yn meddwl, achos chi wedi cyflawni gwaith, chi'n hapus dy fe. Achos, os ti'n dod o'r lle yna, lle ti'n gorfod cael hwn allan a mae o'n llesol i gael allan, mae'n rhan pwysig a personol iawn ohono chdi, a ti'n mae'r teimlad o gael nofel yn dod allan a cael gwybod, oh my god, mae pobl yn gallu darllen o'n, oh my god, mae o'n fatha rhoi dy galon dy hun ar blat a dweud, judge me. Ie. Mae rhaid enaid allan o fan yna. A ti'n gwybod, mae o'n i ryw raddau wyt ti yn gocyn hitio. Achos mae yna ddarn ohono chdi allan yn fan gyhoeddus. Dwi'n teimlo bod o'n ddarn o'na i. Dwi'n teimlo bod gennau gyfrifoldeb at y cymeriadau neu at y stori. A mae'n ymhoeddi fi os dwi wedi gwneud job sal o cynrychioli nhw. Diddorol. Felly ti'n mynd poeni os dy rwy'n mynd i cyd addysg di'n beth? Yndw, os ydy hynny'n golygu bod fi di wneud, bysa rhywun arall wrach di gallu wneud gwell job o wneud hynna. Ond mae hwnna lle ti'n deud, fysa rhywun arall wedi medru wneud gwell job na beth sy'n ni wedi wneud, neu beth nes i. Dyna beth ti'n drio dweud? Ie. Ond dwi'n meddwl bod hynna'n ymhen i ar y funud, cos mae'n gwybod, mae'n 3 llyfr wedi dod allan sydd, so ti'n darllen i blurbs nhw sydd yn bethau o gynnau unau ar ei canol neu y syniadau. Ac wyt ti'n meddwl, rach. Ond dwi wedi dechrau darllen un, ac o fewn paragraff wyt ti'n gwybod, mae swnio'r un peth, ond di o ddim o gwbl de. Fysa ti wedyn yn rhoi gorau i sgwennu y darn yna? Dwi'n gwybod eto, dwi'n gwybod. Achos, sy'n ni'n dadla bod y ddehongliad di neu dy fersiwn di yn unigryw. Achos mae dy ffordd wyt ti'n trin y pwnc neu'r be bynnag. Mae hwnna'n unigryw i chdi ddri. Ydy gobeithio de. Ond ydy'r wasg yn mynd i fod eisiau wy'n nag un llyfr ar yr un... Beth bynnag, ie. Ti'n gorau meddwl fel yna, dy yma? Ie. Yn arbennig yn y Gymraeg. Yn hollol, achos mae pres brin a mae'n mynd y brinach. Ond dwi'n meddwl, i ddod yn ôl beth ydyn Manon hefyd, dwi'n meddwl bod rhaid i ni, oherwydd bod yna gyn lled ohono ni, dwi'n meddwl weithiau mae yna berig hefyd bod bobl yn canmol mwyn canmol, oherwydd bod chdi'n nabod Auntie May oedd yn arfer mynd am goffi hefo Uncle Bob, a wedyn maen nhw'n perthyn a un a llall. Mae yna rhyw fath o rhyw gymdeithas eitha clos hefyd yn does? Oes, ond dwi'n teimlo bod o'n eitha rhyfedd de. Dwi wedi stopio adolygu pethau yn gyffredinol wan, heblaw bod fi wedi darllen rhywbeth beth bynnag ac wedi wir i fwynhau o. Dwi'n teimlo bod fi mewn sefyllfa od iawn fel nofelydd i fod yn adolygu gwaith nofelydd arall. Achos mae yna conflict of interest fan'na, does? Felly... Be ti'n neud yn y podlediad yma ta? O'n i'n mynd i ddweud... Da chi'n gwybod bod fi... Os dwi'n darllen llyfr Cymraeg, dwi ddim yn mwynhau. Dwi'n wir ddim yn mwynhau. Na i just ddim sôn amdano fo. Mae'n lot o bobl yn mynd i fod yn poeni ar ôl ti ddweud hynna wan. Ond dwi ddim eisiau rhoi unrhyw person off darllen rhywbeth Cymraeg. Wel, unrhyw beth. Just achos bod o ddim yn siwtio'n chwaith i. Da chi bod dwi'n feddwl? Ac alla swn i ddim yn awdur, swn i'n teimlo yn wahanol, ond mae o'n teimlo'n od i fi hynna de. A ni'n mynd i ryddhau pennod o outtakes Manon yn sôn am y llyfrau byddi ddim yn hoffi. Blackmail. A llyfrau Bethan Gwanas. Ond so ni'n mynd licio gweld bobl yn poeni cyn bod yn onest, ynde? Mae'n anodd gwybod
Dyn ni'n, Achos mae hwnna wedyn yn tanseilio'r holl syniad o feirniadaeth, dydi? Dwi'n meddwl, be ydy, y ffordd mae'n cael ei wneud ydy os Ie, dwi'n gwneud yn ddim union. byd. Hynny yw, dwi'n meddwl, os allu di wneud o'n adeiladol ac os allu di gyfiawnhau dy ddadleuon gyda rhyw fath o esboniad pan, a bod hynny'n cael ei wneud mewn ffordd gwelus a farchus. Yna, dwi'n meddwl bod hwnna, achos siawns, mae rhyw fath o unrhyw beth yn ddydi, bod yn chwaraeo neu unrhyw beth. Os wyt ti'n cael sylwadau a ti'n defnyddio'r sylwadau yna i helpu chdi yn y broses neu gyda'r prosiect nesaf, yna mi ddylio fo mewn theori o fod yn rhywbeth adeiladol. Ond pan mae o'n croesi'r trothwy wedyn o rhwng bod yn falle yn bersonol. Ond hefyd ynde, dwi'n meddwl dyle bod yna fwy o bobl, os da chi'n gweld rwy'n wedi deud rhywbeth neis neu ganmol eich llyfr chi, tynnu'ch sylw chi ato fo, fel nath Sian i fi chydig ddyddiau yn ôl, ond o rwy'n di canmol un o'n llyfrau dysgwyr i. Ping! Sian yn tacio fi, wel, mae hynna di gwneud yn wrnod i wedyn, dydy. A ti angen bethau fel yna, dweud, mae eisiau mwy o'r cyd. Ti'n nhw'n am bywyd ti, full stop. Wyt, Chimod? wyt. Ie. Ie, mae dy ard yn edrych yn neis. O, dwi'n cyr ysgidiad i. Ie, a mae jyst yn neis i glywed. Felly pawb bod yn gliniach. Iawn, oce. Neu pa fod yn onest. O'n i'n mynd i ddweud, Ie. dwi'n yn siŵr am fod yn gleniach, dwi'n meddwl na pawb i fod yn onest, ond mewn ffordd sydd yn weddus ac yn barchus. A ma' o'n i'n deud clen, o'n i'n meddwl fel nath Sian, os wyt ti'n gweld rwy'n yn deud rhywbeth neis am Dafydd, sa'n digwydd eisiau. Ti'n sylw Dafydd at y peth. Pan mae hi'n gwneud y podlediad, so i gweld un peth eto, ne? Sut yw'n credu? Ie, da ni gwybod bod gen ti hynna'n hyder di hysbyd y Dafydd a ni fod fel hyn efo chdi. Ie. Ti'n cael pyliau ddiffyg hyder am bethau sydd ddim i wneud efo adolygiadau na barn neb na'n byd. Mae jyst yna fi a mae'r hyder jyst yn mynd am ddim rheswm, de. Gareth F. Williams nath i mi golli hyder. O'n i'n golygu Awst yna noia, a mwyaf o'n i'n ddarllen o, isa'n byd o'n i'n mynd, cos o'n i'n mwynhau'r nofel, ond o'n i'n jyst yn sylweddoli, oh god, dwi'n anobeithiol i gymer iawn. Ni'n ti o sgwennu i botyn i beir ar un pryd. Ond mae hefyd yn codi cwestiwn ynglyn â, ti'n meddwl beth ydych chi'n dweud, Manon, ynglyn â bod chdi'n nofelydd a bod chdi'n adolygu nofela, a bod hwnna'n weithiau yn teimlo'n anghyfforddus i chdi. Mae hwnna'n codi cwestiwn. Ti'n meddwl, oes na adolygwyr yng Nghymru sydd falle ddim yn awduron neu ddim yn greadigol yn yr ystod bod nhw'n sgwennu nofelau hunain. Faint o adolygwyr sgynnon ni sydd yn ymylu ar fod yn broffesiynol? Wel, dim am o'n i, ond ysdi, alla bod hynna achos bod mae pobl yn gofyn i ni adolygu nofela pobl eraill o hyd, yn lle bod nhw'n gofyn i'r bobl sydd ddim yn sgwennu nofela ddim yn cael y cyfle wrach. Ond wedyn, dwi'n deud yna, a dwi'n meddwl, dwi wir yn licio'r ffaith bod y fedolryddiaeth ar Daniel yn cael ei feirniadu gyn awduron eraill. Dwi'n meddwl bod hynna'n beth da. Felly, Ryw ti'n teddu fynd, o be mae o'n wybod, iawn di sgwennu nofel ni fywyd. Ond ydy hynna'n wir am adolygwyr weithiau? Ie. Lle ydych chi'n dweud, o ie, dyn nhw'n sgwennu hynna'n, felly, mae o mor ddifyr, dydi? Ynglyn â lle wyt ti'n teimlo, wel, sgyn y person yma ddim track record o sgwennu hynna'n, felly oes gennyn nhw'r hawl i dyfeirniadu di. Sydd ddim yn, dwi'n meddwl, sydd yn deg. Swn i'n teimlo bod gen unrhyw ddarllenydd hawl Oes. i ddweud barn amdano.
Ond mae yna brinder adolygwyr yng Nghymru Oes. ac yn y Gymraeg. Sy'n adolygu bob dim hefyd, ynddo? Ie. Music a theatr a A'r theatr, ie. Ie. celf. Pam? Pam hynny, dych chi'n meddwl? Mae lot o waith am chydig bach o bres yn un peth. A fel oeddech chdi'n dweud, dyn nhw'n cael yr un lle yn y cyfryngau beth bynnag. Does am yr gyfleoedd ddim yna, neu? Ysdi gan aml iawn ti'n deud, nes ti'n neud adolygiad da. Ie. Ddim da camol, ond adolygiad nes i fwynhau ddarllen. A wrach bod ti'n perthyn i'w tad nhw'n un. Wel, fydd na ryw gysylltiad fwy na thebyg bydd. Dyna di beth yng Nghymru. Ia, difyr. Felly na ni, Mae'r, gobeithio bod ti'n teimlo well fan. Cos da ni ddim. Oce, wel, beth am codi ysbryd? Chydig bach. A dechrau sôn am lyfrau ni wedi mwynhau ers recordio'r podlediad diwetha, ie? Oce. Felly pwy sy'n mynd gynta? Ar fy sgrin i, Sian sy'n gynta. Oce. Dwi'n mynd darllen gymaint a hynny, ond un llyfr, dwi'n cweit di orffen o, a dwi'n fwynhau o'n ofnadwy. So rwy'n mynd i darllen Casglu Llwch, Georgia Ruth. Hwna di yn llyfrau un hefyd. Yndi. Diolch. Yndi, mae'n un o'r llyfrau dwi... Ti di orffen o? Cos dwi'n cweit. Mae gennau rhyw 20 sydd dal yn ei fynd. Ti chydig bach nes at y diwan na fi. Mae dda, dydi. Mae o'n gret, dydi. Yndi. Mae'n anodd deud bidio. Mae nhw'n feicro sgrifa, ddarna ddodiadur, darna lyfranodiadau. A mae hynna'n neud o swnio fler, dydi? Dydi o ddim, mae'n gwbl. O'n i'n ei ddarllen o'n i ddechrau, ac o'n i'n meddwl, yma rhywbeth o ryw cameos bach, dydi? Ydi. Mae rhywbeth o ryw nifer neu cyfres o olygfeydd byrion bach. A ti'n gwybod beth i fi, rhywbeth o fyfyrdoda. Dwi'n meddwl oedd Betty George a hitha'n siarad neithiwr ar Betty. Na ddo. Chwilio amdano fo. Os gewch chi gyfle, cerwch chi wrando ar hwnna. Mae'n goblin o'r raglen na hwnna. A ti'n dod i nabod George Ruth hefyd yn yr raglen, ond hefyd maen nhw'n sôn. A dwi'n credu na dyna be oedd y term ddar i Betty George oedd ddefnyddio i ddisgrifio. Ti'n gwybod, achos mae'n just mor... myfyrdoda, a ti'n gallu darllen nhw cyn fynd i dywelu, maen nhw'n ddigon byrdd, dydyn? Mae rei fyr iawn, dydyn. Yndyn. A mae o rhywbeth tisio ddarllen yn ar a deg. Ond wyt ti dechrau sylweddoli bod na rhyw wei trwy gilydd yn bob peth. Ysdi mae nain yn ymddanos a mae'n dilyn y plant a... Ydyn nhw, felly peth hynna'n gofiannol, ydy o? Wel... Dwi'n cymryd bod o ddim yn ffuglen. Dwi'n mynd abod Georgia a gwbl i wybod... Gwrando ar y rhaglen Betty a'i phobl. Gan bod ni'n gwneud job mor ofnadwy o drio ddisgrifio fo, heblaw deud darllenwch o. O'n i'n mynd i ddod ato fo. Cared i mlaen, sori, dwi'n torri ar y draws. Cywaith ni drafod ar draws y gilydd na waith na. Achos, beth sgyn ti ydi, ti'n gwybod pan mae'n sôn am fynd am dro, mae'r mab yn gwirioni ar fossils. Cos mae fossilia'n ymddanos trwyddo rwsyd ydi. Yndi. Mae ar ryw fath a, dwi'n meddwl nes i ddarllen yn rhywle, mae fel petai, ti'n gwybod, syniadau mae hi'n gael, a'r syniadau gwreiddiol fel tysa hi yn rhoi neu'n trio cyfansoddi can neu album, ac yn gwahanol bethau sy'n mynd drwy meddyliau hi. Ond ffordd mae di gwein nhw at ei gilydd dwi'n ffeindio sydd yn glyfar. Ia, mae yna waith... Unai, mae di bod yn lwcus ac yn ddawnus iawn, a mae di dod allan wwsh fel ac yn dlws fel mae o, neu mae yna waith golygu cefndirol gynnu hi. Wel, tebyg, glefar iawn di bod de. Ie. Dych chi wedi darllen i nofel e? Na ddo. Mae'n hyfryd.
Dim yn licio'r gair hyfryd. Na, chdi. Ddari ddeud hynna. Do, achos ddari ddeud hynna yn yr rhaglen hefyd. Pidiwch a dweud bod George a Ruth yn hyfryd, boes. Sorry. Ie. Mae'r llyfr yn ace. Be sgen i'n erbyn y gair hyfryd? Jyst yn licio sŵn o? Na, be mae o'n rhywun syni neis ac yn... Wedai'n ffeindio'r darn i gael sydyn wan. Dim yn naill beth na llall ac di. Ia. Hyfryd, rhyw, ie. Dibynnu sut ti ddeud o? Dwi'n eitha licio. Mae'n handi, ynddi? Ynddi. Wel, mae'n deud... Sbaring ti ddeud neis. Ie. Dwi wedi cael fy ngalw'n lot o bethau yn ystod fy 36 mlynedd ar y deiar. Fleaky, gan fy athro piano er enghraifft, neu rhy gystadleuol gan fy ngŵr, ar yn amlwg dyw'r fath beth ddim yn bosib. A wedyn mae'n mynd ymlaen, ond y gweithaf o'r holl ansoddeiriau ydy hyfryd. Yr hyfryd gan Torres, sy'n ddiffail yn fy wneud i fod eisiau torri rhywbeth. A mae Manon Steffan Ross newydd fy sarhau drwy fe alw'n hyfryd. Dwi'n sori dim byd, George. Na, mae gen i un o'i myfyrdodau wedi dan y teitl hyfryd. A dyna'r union air nes i ddefnyddio. Ie, na chdi. Ie. Wel, na ni. Ond oedden ni'n meddwl bod well ni beidio anwybyddu'r ffeth, da. Ie. Brofi bod Dafydd a fi wedi darllen y llyfr. Dwi'n poeni am hyn, os o'n un chi'n defnyddio'r gair hyfryd, achos mi dwi. Dwi'n eisiau stopio ddefnyddio fo. A mond efo George a Ruth, wyt ti'n gael ddefnyddio? Oce. Gyd i ddweud bod fi'n hyfryd? Wyt ti'n licio'r gair hyfryd? Ddim llawar. Dwi efo... Dwi'n am beth i'r ffôn. So ni beth yn dweud bod ti'n hyfryd. Cos dwi, to. Dwi'n switio ti'n eich ddim. Dwi'n bod gas, ond... Wel, ti yn, fatha. Braidd, dweud. Honest. Heria. Hongiol. Reit, oce. A ni'n ôl at George a Ruth. Ie, ni'n ôl at y llyfrau dyna. Dwi'n cytuno 100% efo George. O, na'n hyfryd. Dwi'n efo George yma. Da ni'n neud yn dda iawn efo'r busnes hyder ma heddiw. O, ni'n mynd i ddweud, mae hyn yn gret. Chwalu pawb yn llwyr. Yr hyfryd Dafydd Llywelyn. Reit, Sian, cario ymlaen, cyn i fynd y ddrwg. Cario ymlaen. O na, i sôn am un llyfr Saesneg, cos nes bod ni'n mynd reit sydyn. Cario ymlaen, efo thema'r ffosilia fi gwir. Mae'n nofel Saesneg sydd allan ers spel Remarkable Creatures, Tracy Chevalier, am Mary, Anning, oedd yn casglu ffosilia wrth ymyl Lyme Regis yn 18 rhywbeth. Person go iawn, ond nofel amdani di hon. A hi gyda llaw oedd yr un oedd, dych chi'n she sells seashells on the seashore. Well. Sorry, allu ail adrodd hynna? Na, adrodd! Wedi crygin ar la môr. O Saesneg. Rhaid yn anodd yn ôl i mewn. Ond wedi gwneud ffilm o'r nofel. Ydyn. Ti wedi gweld y ffilm? Do, well gan yr nofel o beth coblin. A hynny'n ambal y wir, dydy. Ne. Ynddi, nes i fwynhau'r nofel yn arw iawn. Felly, na fi di tyrchu ddi gwir. Digon. Gret. Pwy sy'n nesaf? Manon sy'n nesaf? Nes i ddarllen Nelan a Bo gen Angharad Price. Sydd yn hyfryd. Tydion, fendigedig. Dwi'n mynd i fod yn paranoid fan. Tydion fendigedig. Ti'n gwybod bod Angharad Price di bod ar betiau ffobl ac ddar i ddeud neu? Cha sair. Sair. Na, ond nes i wirion, oedd o just yn
annwyl, llyfr bach, ti efo nhw bob cam o'r ffordd. A dwi'n meddwl bod fi wedi sôn am hyn o blaen, pan da chi'n mynd yn ôl mor bell mewn hanes, a mae'r nofel yma, dwi yn teimlo'n anos uniaethu efo'r cymeriadau. Dwi'n meddwl bod yna rhyw fath o wal yna, chydig bach. Ond doedd yna ddim o gwbl efo hein, oedden nhw gymeriadau real iawn. Ac mae'n nofel reit dywyll, ond mae yna lot o natur yn ei sy'n neud ti just deimlo yn gynas ac yn... Ia, dwi'n wir, ti'n eisiau deud hyfryd. Ti'n cael. Dwi'n mwynhau nofel yna yn fawr iawn. Yr ail un, rwan, da chi'n cofio pan nathon ni recordio'r podlediad dwytha, a nathon unwaith, os ni roed yr recordiad, nathon ni orffan recordio, nathon ni gerio ymlaen i sgwrsio. Achos yna rhywun ohonych chi wedi trafod Bethan, dwi'n meddwl, fi a fo, ie? Gwenno Gwilym. A wedyn ar ôl i ni recordio, na i ddarllen o, a dwi'n mynd i fod yn hollol onest o'na. Mi na i ddarllen o, ond mae'r chnata a'r clawr yn rhoi fi off. Achos mae'n glawr hyfryd, mae'n tynnu sylw hyfryd eto. Tynnu sylw, mae'n sefyll allan ar y silff, llaw yn codi 2 fus, dio, a mae'r 2 fus yn creu fi, y teitl fi a fo. Ond ar y gwaelod, mae'n rhywbeth yn dweud rhywbeth fel Rhybudd, cynnwys llawer o Wenglish a regi. Iaith gre, ie. Iaith gre, rhywbeth fel, dwi'n cofio wedyn. Ac o'n i just yn meddwl, mae'n swnio yn geidwadol rhywsyd hynna. Fatha bod ni'n mynd i godi fo a mynd, mae'n lot o Saesneg. O'n i just yn meddwl, mae'n dod o le ceidwadol i roed hwnna ar y clawr. A dwi'n meddwl bod y 2 fus yn awgrymu rhywbeth, rhyw aggression. Ac o'n i'n meddwl bod o'n mynd i fod yn nofel reit... O'n i just yn... I fi, nes i ddechrau darllen, a nes i darllen ni mewn deudydd. O'n i'n methu wneud unrhyw beth arall. O'n i'n wir methu roed lawr, a mae'n hir, da. O'n i'n meddwl bod yn briliant, nes i fwynhau o gymaint. O'n i'n meddwl bod y sgwennu'n fendigedig, oedd y cymeriadau mor real, oedd y berthynas yna rhwngthyn nhw a'r cymhlethdodau yna i gyd. Oedden nhw just yn teimlo fatha bod nhw'n digwydd i'ch ffrindiau chi. Ac oedd o ddim yn amlwg pwy, ar ochr pwy oeddech chi fod, ac o'n i'n meddwl bod hynna'n ddewr ofnadwy o Gwenno Gwilym i sgwennu yn y ffordd yna, achos mae'n sôn am dor priodas achos y ffer. A wedyn, ond dio ddim yn neud i'r person sydd wedi cael yr affair, dio ddim fod yr boi drwg rhywsyd. Dych chi ar ochr 2 ohonyn nhw. Mae'n wirioneddol wych. Nes i'n sylwi ar y Saesneg bron. Unwaith nes i sylweddoli, mae bob yn ail bennod yn Saesneg. Dyna fo, oedd o jyst yn teimlo mor naturiol, mor ddiymdrech. Ac oedd y bobl wir yn siarad, fatha mae pobl yn siarad go iawn. Mewn ffordd oedd ddim yn teimlo bod o'n trio'n rhy galad. A y rheswm dwi'n deud am y clawr ydy mod i ddim eisiau darllenwyr eraill feddwl, di hwn ddim i fi. Achos dydy o ddim yn agresif, dydy o ddim yn geidwadol, dydy o ddim yn fatha, cwsbiwch yna ni yn pregus ar y Saesneg, dydy o fan yna. Mae hwnna jyst yn rhan hollol naturiol o'r stori. A mae'n nofel, mae'n wych, mae'n gwych. Felly, please, codwch. Dwi'n mor falch bod ti wedi mwynhau ni. Dych chi... Os o ti. Dych chi'n cofio clawr llyfr Ces? Dych chi'n cofio hwnna? Ces yn yr 80au. Ia, oce, dwi'n gwybod, ti'n ifanc. Gres. Bod o'r sawl clawr di bod oes? Llyfr oedd o ar faes llafur. Ac dyna bu oedd hogyn yn codi 2 fus. Dyna atgoffa fi o'r... Ia.
Wel, dyna be oedd ar glawr yn yr 80au. Ond hefyd, dwi'n yn gwybod os glwys di Mae'r yn trafod ar raglen Radio Cymru, rhaglen Ffion Gwallt, oedd. Na. Ac oedd hi'n sôn fel oedd yr ymgyrch hyrwyddo y gyfrol yna wedi bod yn eitha gwahanol a bod na'n bach o nerfusrwydd ynglyn â falle bydda fo'n pechu ambell i aelod falle fwy traddodiadol yn arbennig. Dwi'n meddwl oedd ddari Mari gyfeirio at yr sylw wnaed hefo capten. Pan nath honna ennill. Ie. Dwi'n meddwl falle bod nhw yn trio anelu at ddarllenwyr sydd falle ddim yn darllen yn draddodiadol. Neu ddim yn darllen. Dwi'n dall yna, a dwi'n dall pam bod nhw wedi wneud o yn y ffordd maen nhw wedi wneud o. Fedra i weld pam bod hynna'n atyniadol i rai pobl, i rai darllenwyr, ond dwi hefyd yn meddwl nath o just ddim gweithio i fi, a heblaw bod Bethan di deud Manon ti'n mynd i fwynhau hwn, ma hwn i chdi, faswn i ddim di codi'r llyfr da. Rai mi gyfadda pan welais i'r coasters yn steddfod yn yma. Diolch i fi. Ie, achos mae'r defnydd o coaster, mae o'n rhoi rhyw awgrym bod o'n mynd i fod, pan a lot o ryw yfad a byw y lifestyle yna yn mynd i fod yno fo. Ac o'n i'n meddwl, mae gymaint mwy i hyn. A hefyd, wedi deud hynna, o'n i'n meddwl, mae'r nofel yn sôn am bobl hollol normal yn cymryd gyffuriau. A nes i feddwl, i fi, dwi'n meddwl bod yna nofel Gymraeg arall sydd yn adlewyrchu mewn ffordd mor real sut mae pobl yn byw go iawn o ran cyffuriau stwff. Bod o ddim nhw di'r baddies, dydyn nhw ddim yn marw achos bod nhw'n cymryd rhywbeth rhyw noson. Ti'n gwybod, mae just dyma fel mae lot o bobl yn byw, a dydy hynna ddim yn cael ei adlewyrchu mewn llenyddiaeth Gymraeg. Ond mae o fan hyn. Ac i fi, mae'r busnes o, watiwch am y Wenglish, dwi'n meddwl, na, mae yna lot mwy i ddeud yna hyn, mae yna lot fwy o USPs i hwn na be o'n i'n gwybod cynt. Ond dwi'n siŵr lot o bobl yn anghytuno fo fi. Dwi'n siŵr bod yna lot o bobl wedi codi fo achos yna. Just dwi ddim eisiau i bobl gael ei roi off. Dwi'n di clywed neb yn dweud rhywbeth negyddol amdano fe eto, ond lle bod hynny jyst yn di ddarllen o, dwi'n gwybod. Neu, mae jyst... Ie, ond eich dyna di pwrpas hynna de, bod y bobl fysa neu sylwadau beirniadol jyst ddim yn ddarllen o de. A maen nhw'n methu allan de? Bysa ti ddim yn galw hwnna nofel hyfryd, na fyset? Na. Ond, ie. Dwi'n gwybod, mae'n aros... Neith i aros efo fi de. Dwi'n wir yn gobeithio bod yna fwy ar y ffordd gen Gwenno Gwilym, achos... A mae'n barddoni fyd gyda llaw. O'n i'n mynd i ddweud beth i chefndir i. Just os i ar ei thraws i, A470 yr gyfrol ddwyieithog nes i olygu, a mae gennym ni afonydd yr un peth yn dod allan yn y Gwanwyn. Wedyn mae gen i gerddi yn y ddwy yna, a maen nhw wahanol de. Mae yn grŵp sgwennu Casio William di. Mae yna dipyn o bobl ochr Bangor Bethesda ffona mynd i'r grŵp yma. Ond un o ddyffryn Conwy di, a dwi'n yn gwybod mwy na hynny amdani, achos... Ydy'n byw yn Dyffryn Ogwen o'n? A Bethesda. Ochr Bethesda o'n. Byw nes di... Honna o'n i'n gweld pan o'n i'n darllen hefyd, ac oedd hwnna'n braf achos adra de. So, da iawn. Ie, dyna fo. Dwi'n mynd i sôn am un Saesneg achos nes i ddim mwynhau o lot. Iawn, oce, digon teg. Oce, Dafydd, beth ti wedi bod yn darllen? Reit, nawn ni, wel, Casglu Llwch, fel da ni di... A, gan bod ni'n trafod Cloria, oedd y clawr yn plesio gen ti, Sian? Oedd. Oedd, unwaith o'n i wedi dechrau ddarllen o, o'n i'n besiwr i ddechrau, ond unwaith ti wedi dechrau darllen o, ti'n sylweddoli, mae ffit perffaith de. Mae'r wir i chdi. Mae bob dim am y gyfrol yma, mae rhaid i fi ddweud.
Dwi'n gwybod, Mae- dwi'n artist dweud. Mae Kiko Kita. Ie. Ond mae jyst yn crynhoi y gyfrol yna i'r dim, ond mae o ddigon gwahanol. A mae o ddigon, dwi'n gwybod, achos yn amlwg enw Georgia Ruth, ia, oce. Ond wedyn mae'r clawr i fi hefyd yn neud o, na pelgar. A fel dwi'n deud, mae'r ffordd mae'n gwneud y sylwadau, mae'n agored iawn, a mae jyst y pethau bach mewn bywyd, mae jyst yn bigo fyny, a wedyn mae jyst yn ei drino. A mae yna hiwmor yna ddyd, O, oes? mae yna, ti'n fel. Oes. Achos be oedd yn ddifur oedd yn yr sgwrs gyda Betty George ddoe, oedd yn dweud falle, ti'n meddwl bod yna elfen yn ddi hi sydd falle'n edrych ar bethau yn eitha tywyll. A ti'n meddwl, oedd hwnna'n rhywbeth o'n i'n ffeindio'n ddifur iawn, achos oes, mae yna elfen o hynny. Mae yna, nes i wenu lot o weithiau hefo'r gyfrol yma, achos mae yna hiwmor yna, a hiwmor sych hefyd, ti'n meddwl? Os gewch chi gyfle, mae hon yn bendant werth i darllen. A fel dwi'n dweud, hynny yw, dwi'n amlwg yn fan o'i cherddoriaeth i. Dwi'n meddwl bod hi yn arbennig o dalentog. Dwi ddim wedi darllen ei nofel Saesneg i, ond os ydy o hanner cystal â y gyfrol yma, yna dwi'n edrych ymlaen i ddarllen yn arw. Wedyn, llyfr Cymraeg arall, dwi'n gwybod, dwi hwn ddim yn lyfr newydd fatha allan. Dwi'n credu 2004. Naci, sori, 2013. Dyfed Evans fel rhan o gyfrol Sgyrsiau Noson Dda. Dych chi'n dod ar draws ein o blaen? Cyn car y gwalch. Na. Mae yna... Dwi wedi ffeindio tair cyfrol mewn siop a'i law. A straeon Dyfed Evans, Emlyn Richards a Dawn Dweud o Dan y Bwlch. Dyfed Evans o ardal, yn amlwg ardal mynyddol, oedd... Oeddech chi'n gyfarwydd y Dyfed Evans? Yn arfer sgwennu i'r Cymro. Ddim Ie. tad Robin Evans. Ie. Mae'n edrych am ddim. Ie, dwi'n meddwl de. Wel, ti'n gwybod, mae yna gyfeiriadau yn yr... Llyfr bach tena, dio? Ond mae'n sôn am ei yn amlwg i gysylltiadau a phen llun. I fi, be oedd yn ddifur iawn yn fama ydy gymaint mae'r gymdeithas Gymraeg wedi newid dros y blynyddoedd diwethaf. Achos mae'r gyfrol hon a'n Emlyn Richards hefyd yn sôn am y gymdeithas lle yna lot fawr o ddiniweidrwydd a lot fawr o hwyl a sport a gymdeithas llenyddol, ddiwylliannol, ond gymdeithas sydd yn anffodus wedi hen fynd erbyn hyn. A dyna beth sydd mor ddifur ynglyn â be oeddach chdi'n dweud yn gynharach man o'n ynglyn â cyfrol Gwenno Gwilym. Ti'n gwybod, ydy, mae o jyst yn, sa chi'n darllen y ddwy gyfrol, mae o jyst yn dangos fel mae Cymru wedi newid o fewn yr degawdau diwetha. A yn amlwg mae'n sôn am ben llun yn yr cyfnod lle oedd lot fawr o bobl yn amlwg yn uniaith Gymraeg neu'n byw i bywydau drwy gyfrwng y Gymraeg yn llwyr. A mae jyst mor ddifur fel, yn fwy na ddim byd fel talp o gofnod hanesyddol o pan oedd yr gymdeithas yna yn eitha amaethyddol a gwledig a yn eitha, dwi'n gwybod bod o'n beth o'n ar i ddeud, ond falle, yn eitha diniwad. Felly, os gewch chi gyfle, sgyrsiau noson dda fel mae bobl oedd yn mynd rownd ac yn traddodi mewn cymdeithasau a y ffordd bydden nhw, pyncio oedden nhw'n drafod a hyn a llall. Mae o'n, jyst mynd i chdi nôl i gyfnod yr oes a fi fel petai. Wedyn yn Saesneg, dwi'n gwybod, chi wedi darllen Tomorrow and Tomorrow and Tomorrow?
O, dwi wedi ddechrau. A fi wed. A roi fyny. Do. Dyna ti on. Ti di roi gorau iddi? Wel, na ddarllen o'r rhywbeth eto, cos o'n i'n mynd... Ie, dim yn mind space iawn. Wel, mae beth yn gael, achos mae'n ymwneud gyda gemau cyfrifiadurol. A ddau yma yn sefydlu rhywbeth o gyfeillgarwch. Un ohonyn nhw mewn sbyty a wedyn llall. Un ohonyn nhw'n glaf mewn sbyty a llall yn mynd yn ymweld â'i chwaer oedd mewn ysbyty a wedyn mae'r cyfeillgarwch lle maen nhw'n dechrau chwarae gemau. A wedyn fel mae hwnna'n datblygu lle maen nhw yn penderfynu creu gêm gyfrifiadurol. A'i hynt a'i helynt nhw wedyn o bod yn llwyddiannus a sut mae'r rhwygiadau wedyn yn effeithio yno fo. Nes i ddim mwynhau am hwnna? Oedd o just ddim yn cydio yn y dechrau, nes i ddim rhoi digon amser iddo fo. Yn union y fath o fi, a o'n i bai bod ti'n mynd i ganmol o'r cymylau wan. Dwi'n gwybod os dwi'n mynd i gydio yma eto. So'n i'n sticio hefo fo, so'n i'n chi. So'n i'n mynd yn ôl ato fo. Achos do'n i ddim cweit yn siŵr, o'n i'n ffeindio i ddechrau, achos mae'n eitha swmpus dri. Ac o'n i'n meddwl, oce, a dwi'n sticio fo hwn i beidio. Ond so'n i yn bendant yn mae o werth i chi barhau efo. Nes i wynhau yn arw iawn. A dydw i ddim yn un o'r bobl yma sydd yn chwarae gemau cyfrifiadurol a falle. Does dim rhaid i chi gael y dealltwriaeth neu'r mwynhad yna i gallu mwynhau'r nofel yna. Felly, ie, dyna di'r llyfrau dwi wedi ddarllen. Na iawn. Bethan, be amdano ti? Wel, dwi wedi darllen Dyfed Edwards, Tir Dial, nofel oedd allan llynedd deilyniad i Bedydd Tân. So un o'ch chi wedi darllen hon? Ne. Athoch chi darllen Bedydd Tân? Do. Oedd hi'n dda, doedd? Do, gwych. Yn dywyll iawn ac yn arbennig o dda. Reit, hon yn ddilyniant yn Sir Fôn eto. Iachyd, mae hon yn dwllach fyd. Ysga. Ac oedd o'n ddarllen anghyfforddus achos mae'n hynod drisgar. O'n i'n gorfod cymryd anadl ddawn fyna hyn i fedru dal atig. So argol dyfed. Felly bendant sydd hon ddim adant pawb. Ond os da chi'n licio nhw fel a tywyll, oedd rhai Llwyd Owen a Dewi Pryson o beth, mae hon yn dwllach. Ar wahan i cig y gwaed, o honno'n bod arall. Ond mae arddull o, cos mae ffasiwn sgwennwr, da chi'n teimlo bod chi yn y byd calad ma o whisky a meddwi a pobl sy'n wir ddim yn bobl neis. Dwi'n meddwl bod yna un person neis yn ni. Mae'n fewr yndi fel awdur. Wyt ti angen darllen y nofel gynta i'w dilyn neu i'w gwerthfawrogi? Sa'n help ond sy'n rhaid ti. Dwi'n meddwl bod angen i chdi, achos mae'n cyfeirio nôl at bethau, ond ie. Illa fysa chi eisiau mynd nôl i weld be oedd i digwydd cynt ar ôl darllen hon. Ond mae yna gymeriadau ti eisiau nhw ddod drwyddi, a mae hyd heini'n rei calad, dwi'n meddwl so'n i'n ymddiried, so'n i'n credu gair yn nhw'n dweud. A so'n i beth yn rhoi hon i mam, na dad. Aled o bosib. Ydy hon yn swnio math o beth ty ti'n licio? Ydy, nes i fwynhau Bedydd Tân. Felly, bydde fi'n prynu hwn fi'n credu. Na beth o'n i jyst yn googlo nawr wrth i ti siarad. Wyt ti'n cofio be am iaith Bedydd Tân? Oedd yn broblem i ti neu oedd o'n oce? Na, fi'n credu, gyda iaith llyfrau, fi'n credu bod rhaid ti jyst dod mewn i rhythm y peth. A fi di arfer a clywed acenion ogleddol. O, mae hon, de. Dwi'n gwybod ti wedi dweud ogleddol, de. O, mae hon yn Sir Fôn, de. O, iawn, oce. Falle na ddim cael ei. Arogl, achos dwi'n cofio fo Bedydd Tân, bod fi'n gorfod sbio fyny be mae'r gair yma meddwl. Ond yn hon, arogl, a dwi'n un o'r bobl einol na, dwi'n cael dweud yna.
Dwi eisiau gwybod mae'r gair mae'n meddwl, felly o'n i'n sbio yn geiriadau Prifysgol Cymru ac o'n i'n ffindio nhw. A dwi'n mynd i'ch weld os ydych chi'n gwybod hein o'n. Ydych chi wedi clywed y gair ffoglyd o blaen? F-o-g-l-y-d. No. Y frawddeg ydy ffrwydrodd un o'r ffenestri ac yn fflich drwyddi mi ddos na labwst go ffoglyd. Na? Dim syniad, deitha ni. Wel, yn ôl geiriadau Prifysgol Cymru, heislannu. Ac dwi wedi mynd lle rong. Dwi wedi neud y llun. Niwlo, llaeth neu drymaidd am y tywydd. Lle ti'n sôn am y tywydd, bod hi'n ffoglyd, bod hi'n drymaidd. Ond, pan ti'n sôn am bobl corffol, chwyddedig, caeth neu fyr ei anadl. Lle yn amlwg, mae wedi cael ei daflu drwy'r ffenast, di'n mynd i'n nadlu. Dydy o'n air da. Ffoglyd. A wedyn, wel, o'n i wedi dechrau gwirioni mae'r eirfa yma wan, a wedyn mae yna slannu. Da chi wedi clywed y gair slannu? No, rhaid. Hwnnw sy'n dod o heislannu, sef cribo llun neu gywarch ar heislan. Ac o'n i'n meddwl, Yn Saesneg, to hackle flax o hemp. Ac o'n i dal yn O, gasach. di hynna ddim help. To hackle flax. To hackle flax o hemp. So rhywbeth amaethyddol sydd tu hwnt i'n profiad ni, ond ar lafar yn Sir Fôn, clywir slannu am roi cosfa neu gweir i rywun. Felly ti'n waldio rywun, slannu nhw. Mae hwnna'n un da, fynd i. Yndi. Ie, rhoi slaes i rywun. Roi slaes i rywun. Ie. I will hackle your flax. Clear flax. Ond wedyn yn un arall, de, ac o'n i'n meddwl, be di hwn? Ond y frawddeg, mi gadodd o'n dawel am dwi'n siŵr sydd dweud GBD neu GBD. Un neu ddau arall efo'r genod oedd o'n ddarparu. Ac o'n i'n meddwl, be di GBD? Ddim yn y geiriadur. Felly, am bod fi fel ydw i, nes i e-bostio Dyfed Edwards. Teipo meddwl. A ni'n ffoglyd. Wyt ti di gwybod be di hwn? Nes i dweud, mae gennau deimlad bod o'n air rwd ydio, a mae'n dweud yndi. Mae o'n golygu yn y ffordd fwyaf plaen, rhyw, neu drygioni. GBD. GBD neu GBD. Dwi'n gwybod pa chi'n meddwl fysa fel. GBD neu GBD. GBD. Sori, dwi wedi regi. GBD. Ond mae hynna'n ddifir, mae hyn, yr eirfa bonkers Sir Fôn yma. Felly mae hynna'n bas chi'n dod i'r draws hwn, a pan fod chi'n dod at y llinell yna, fyddwch chi'n meddwl, ha, dwi'n gwybod beth dwi'n. Mae Dyfed yn wirioneddol wych am greu cymeriadau afiach. Mae fatha, ti eisiau dy clusto gyda flaen o ddarllen y nofel bron. Ond ti dal eisiau dal i fynd, achos ti jyst yn gollwch chdi. A mae'n ofnadwy ddeiffiol, allai feddwl bod yna rai o gynghorwyr neu bwysigion Ynys Môn yn anghyfforddus iawn yn ei ddarllen ni. Mae rhai ein i chael i. A mae'r nofel yn dechrau yn y 60au yn ffair borth, a mae'r cyfnod o'n nhw ar ffair yn wadw fyw gyda fo. Ac oedd y diwedd o dda, effeithiol iawn, a swn i'n meddwl, dwi'n meddwl bod o wedi deud bod yna drydydd nofel. A mae'r diweddglo yn neud un agored i drydydd nofel. Ond fel o'n i'n deud, ti eisiau bod reit... Ti eisiau bod yn barod amdani am bod i mor dywyll? Swn i wedi chwynnu chdi bach mwy, de? Ond fi di hwnnw. Cos mae'n lot o ailadrodd. Ond mae'r ailadrodd yn creu awyrgylch. Ond un o'n degau lle ni'n meddwl, yeah, okay. Get the message, cario ymlaen. Move on. Ond fi di hwnnw. Mae'n iawn i ddweud hynna, yndi? Mae hwnna'n feirniadaeth adeiladol? Yndi. A wedyn yn hollol wahanol, o'n i'n llyfrgell Dolgella, ac o'n ferch ifanc yn ei harddegau, yn argymell llyfr i mi. Llyfr oedd hi wedi mwynhau yn ofnadwy, sef Gwennol gen Sonia Edwards. Nofel y gyfer bobl ifanc. Felly, nes i fynd stig y llyfr do. A nefi nes i fwynhau. A tas o'n i'n yn arddegau, so'n i wedi gwirioni fo hwn. Manon, sa til cefyd. Felly, merchad ysgol, mae eldrad yn cael ei bwlio
A mae yna hogan newydd o'r enw Ifon yn dod i'r ysgol, os a neb byth yn meiddio bwlio honna. Cos mae honna gen hon attitude. A mae yna olygfa lle mae'n rhoi'r athrawes Ffrangeg yn ei lle. A iasgob mae honna chwipo olygfa. Ella bod o'n golygu mwy fi am bod fi wedi bod yn athrawes Ffrangeg ac o'n i'n dychmygu rhywun yn rili. Dwi'n eisiau dweud mwy am y plot. Ond mae Dyma Sonia ar ei gorau, mae'n gynnil, dweud just digon, ardderchog, ond swn i'n mynd dweud bod hi'n hyfryd. Dyna be fydd enw'r Bennod hon, Bennod Hyfryd. Hyfryd. Ie. Ond Ti eisiau gael o'n GBD an y bel? GBD an hyfryd. A wedyn o'n i'n llyfrgell, ydych chi wedi bod yn llyfrgell ar wst? Do, mae'n lyflu yn di. Hyfryd o le. Mae hwnna'n hygol. O'n i wedi gwirioni. Mynd i weld grŵp darllen bobl ifanc o'n i. Oeddech chi'n gwybod bod gynnon nhw griw o bobl ifanc rhwng 11 a 15 yn cyfarfod bob wythnos. A mae yna rhyw hyd at 17 yn nhw'n troi fyny. Bob wythnos. Waw. O'n hygol. Felly, ys i yna, rhai mi gyfadda yn digwydd yn disgwyl yn ei fod yn swots neu dweebs neu, ti'n bo? Fel Mae'r. O na, o hein yn gymers, o hein yn uffan o gesus. Ges i andros o hwyl fan nhw. A mi'n Medi Ashton, rheolwr llyfrgell Llanrwst, oedd hi'n deud, pan oedd hi'n ysgol gynradd Betws y Coed, dechrau'r 90au, nath nhw brosiect ar o'r tywyllwch Mae'r Hughes. O'n i'n di darllen hon, o'n i'n darllen llyfr eraill Mae'r Hughes, ond fel oedolyn, idfa blentyn. Oedd ti'n blentyn yn darllen hwn, ma'n? Oeddwn yn yr ysgol a just mae'n anhygol dydi. Mae'n fath o beth wedi cael ei sgwennu ddoe. Di. A dwi newydd orffen gwylio cyfres Silo ar Apple TV. So rwy'n di gweld hwnnw? O'n union peth. Mae gen ti bobl, mae'r blaned wedi cael ei llygru, wedyn mae bobl wedi mynd i symud dan ddiar mewn rhyw seilo math o beth o'n gyfres a rhywbeth dan ddiar fan hyn. Argol. Felly mae nofel ddistopaidd. Dyna lle ddechreuodd y pethau mae fach di ddim anon. A nes i wir fwynhau. A mae di sgwennu dda, wrth gwrs, i disgwyl hynny gan Mae'r Hughes, ond dwi'n ni'n... Na, o flaen i amser ardderchog. Just y peth i bobl sy'n mwynhau stwff diwedd y bydaeth. Dwi'n mor falch, achos maen nhw wedi ail-argraffu fan dydy'n ddiweddar. O, do? Do. Dim dyna y clawr gweiddiol sgyn ti fan. 1991. O ia, o ti'n mynogan fach am 1991, ag dweud? Oeddwn Bethan. Oeddwn? O. Ond maen nhw wedi argraffu eto yn 3 mlynedd yn ôl, rhywbeth fel yna. Oeddwn Bethan yn ni. Oedd o'n edrych yn... Dwi'n beisio fo sy'n... O, dwi wedi mynd y goch i gyd, da chi'n gallu go? Hyn ddim yn adeiladol o gwbl. Na, chdi, sori. A wedyn... Newn ni sôn am hyn tro nesaf, dwi wedi darllen llyfrau Saesneg sydd am bod nhw'n tynnu nhw allan o'r llyfrgelloedd ar ysgolion yn America, ond eisiau darllen am beth un. Ond dwi'n bod sydd yn yr amser, da ni wedi clywed am lyfrau Aled eto na ddo. Na gadw hynna tro nesaf? Ia, champion. Ia. Aled, beth ti ddim yn allan? Dim llawer. Yn y bwledi diwetha, ni hanner ffordd trwy storiwr gan Jon Gower. A o'n i'n rili mwynhau e. A fi heb ddarllen llawer, achos nes i roi lawr, a ni ffili ffindo fe. O'n i'n gytid, ond nath e cymryd fi ti wythnos a hanner i ffindo fe. Di dychmygu sag gen ti dy taclus. Wel, mae'r ti yn canol llanas ar y funud, achos ni'n cael bach o waith i wneud. Ond o'n i wedi bod yn darllen lawr y shed, a ni wedi'n nghofio bod fi wedi bod yn diwrnod neis, a bod fi wedi bod yn darllen lawr y shed. A wedyn, nes i, ie. A wedyn nes i fynd lawr y shed i fynd ar beic, a nes i ffindio. A ni fynd, iawn, oce. So fi wedi gorffen y storiwr gan Jon Gower a mwynhau yn fawr iawn. Do, nes i rili mwynhau y llyfr yna. A wedyn, yr un nesaf llyfr Saesneg fi wedi darllen, fi wedi cael Jon Gower Fest, fi'n credu mis yma, yw The Turning Tide, a biography of the Irish Sea gan Jon Gower. A llyfr un yn
Just mynd i gweud hyfryd. Mae'n dda iawn. Nes i mwynhau y llyfr yn fawr iawn. So, nes i stryglo ar y dechrau, achos mae ti fel part 1, The Islands, a wedyn mynd sôn am yr ynysoedd. Ni'n dechrau mynd trwyddi, a wedyn ni fel, mae Bennod nes ymlaen, fi rili eisiau dechrau. Fi eisiau darllen, fel am gwleidu, a wedyn mae'n arall am fel morfil, a menywod am y môr, a ni'n just fel. So, nes i ddim dilyn drefn y llyfr. Nes i neidio o Bennod i Bennod. Difyg. Nôl ymlaen, a nes i really mwynhau y llyfr. So ar y dechrau, nes ni'n trio mynd trwy'r llyfr fel The Island, so ni'n darllen fel Island Out of Time, Pirate Isle, Enlli. Ti'n bod, just gyd o'r ynysoedd, a ni just fel, hwnna twma fel bod fi just mynd trwy'r ynysoedd i gyd. So nes i neidio mlaen i Pennod, darllen hwnna, oedd hwnna'n rili dda, wedyn nes i nôl i Pennod arall, wedyn draw. So nes i darllen llyfr cyfan, ond ddim yn y dref mae fod cael ei ddarllen. Island hopping. Ie, Island hopping. Mae'n arbennig. Mae'n wych. Mae'n just pethau bach, ti'n modd, chi'n dysgu a gyd o'r llongau sydd wedi cael, ti'n modd, ar y cerrig a pob dim, a wedyn hanes y goleidi, hanes... Mae'n wych. Mae'n wych. Morfil yn, sy'r benfro. Alla ddim cael mwy digon. Fi wedi rili mwynhau, a ti'n sôn am bethau am iaith. Ti'n modd, mae iaith Jon Gower jyst yn... Yndi, mae jyst yn sgwennu mor neis. Mor dda. Oes na lyniau yna fo? Wel, ti'n meddwl be, o'n i'n meddwl hwn wrth allan. Mae yna chydig iawn o luniau. Mae rhyw 10 llun neu rhywbeth. Mae'n llyfr clawr meddal. Licio fi cael hwn yn clawr caled, yn llawn lluniau. Ti'n meddwl llyfr bwrdd coffi, bydd hwn yn ffantastig fel llyfr bwrdd coffi. So wrth i fi ddarllen hwnna, ni'n meddwl, ti'n meddwl be, bod licio fi gweld lluniau o'r pethau mae'n sôn am nawr. Ond, ti'n meddwl, mae hwn yn 380 o dylennau. Os bydd ti'n llenwi fi gyda lluniau, ti'n sôn am ti am 1000 o ddylennau mae'n siŵr, ti'n meddwl. Mae'n wych. Mae'n dda iawn. A just pigo fel lan. O'n i wedi pigo hwn lan cyn dolyg a llyfr arall i roi fy ngwraig i roi fi fel anrheg dolyg. A wedyn daeth dolyg a aeth dolyg. A wedyn aeth fy mhenblwydd i. A ni'n meddwl, wel, fe angen rhywbeth i darllen. A wedyn nes i gofio, darluniad, nes i brynu 2 lyfr gyfer dolyg. So nes i ffindo nhw yn y drall, lle wedi cuddio nhw a just... Oedden nhw'n y shed fi? Na, oedden nhw ddim yn y shed, oedden nhw yn y tŷ. Oedd i di'n hofio amdano nhw'n llwyr. Mor fawr ydy'r tŷ yma ti'n byw yn yma? Enfawr, rhyw 15 safod gwely, ti'n gwybod? Na, mae llanas yn y tŷ ar Wynedd, felly mae pob dim gyd dros y lle. So dyna 2 lyfr fi wedi darllen. Fi wedi cael mis o darllen lyfrau Jon Gower. Braf. Hyfryd. A hefyd, o'n i'n meddwl, ti'n modd, oedd e jyst, o'n i'n chwerthu'r wrth darllen y llyfr, achos unrhyw yw Jon Gower. So oedd e fel, ydw yn teimlo'r agos atrwydd at y môr, achos, ond mae o pwll yn llnelli, ty beth, wrth y môr. Sfi ar rhywun mae Gwanas yn dall, sfi, ei gwyneb fi. Mae dda bo oes y fi ddall hyn o'n o'n i'n meddwl, So Gower yw gwyr. Ie, wedyn nes i ddoli, nes i ddechrau freglau, o'n i'n meddwl, blino dwi. Os un ohonoch chi wedi gwrando ar bodlediad newydd Cyngor Llyfrau? Na, Sydd wedi darllen? Efo Sion. Ie, na fe, oedd yr un cyntaf. Sion Thomas Owen, ie? Ie, yr un cyntaf gyda Sion Thomas Owen, ie. Hyfryd. Ie, mae'n dda iawn, di. Mae'n dda iawn. Mae'n rhywbeth wahanol. Mae'n bendant rhywbeth wahanol i ni. Ac mae'r ail bennod mas nawr gyda Kaylee Roberts hefyd. Rhywbeth wahanol i bobl i wrando arno sy'n sôn am sgwennu a darllen.
Dwi'n gwybod bod yna bennod yn dod i fyny sydd yn bound o fod yn hollol hyfryd. Achos dwi yno. Do, nes i gwybod yna. Mae hyn disgriptio'n ofalus, dydy. Mae ddifur siarad efo Francesca, achos mae hi mor frwd am bob dim, ti'n gwybod, mae'n caru llyfrau gymaint. Dyma jyst yn ofnadwy o ddiddorol. Gorfod eistedd lawr a cael sgwrs am lyfrau, am ddarllen a'r profiad a sut wyt ti'n neud o. Ia, mae nhw'n beth da ni'n siarad amdano fo, dweud gwir yn ni. A mae yna lai o dorri ar draws yn rhaglen Francesca. Wel, dwi'n gwybod pan dwi yno fo. Ond di hi ddim mor ddigwylydd na chdi. O na, mae hi'n lyflu. Mae hi yn. Mae'n hyfryd. Hyfryd. A dwi'n siŵr bod hi'n licio'r gair hyfryd. Yndi. Mae hyfryd yn ddisgrifiad perffaith i Francesca. Does na ddim gwell gair, felly dyna fo. Dwi'n mynd. Tara. Ta, David. Ta, David. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan band o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.